ryby nie widać. Ale czuć. Nie widać, ale czuć. O, tak. Walczy. Czekaj, to tak prosto nie dałem. Tutaj. Cofaj. Już za krótko puściłem. Poluzuj. No. Oj, gdzie mój koszyczek? Koszyczek na mnie. Jest O. karp. Sztuczka, widzę, napasiona. 2 kilo. Patrz, go nie złapałem go za pryz, tylko... Spoko. Proszę. Jest. Ładny. Już złapany.